Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi eiho sung kiboina aumlouna ding le igam inam adam theina ding ti topic mangcha a neokhat hin sei u hitin, hichea hi tuletu idinmun u gave leu hen. Election hun lai ahin, hijeh a chu gal lang hi neokhat hung thip ahin, akoi akoi jong hi hiche langa hi boi ahin, aban le eiho hi tuletu a hi government khat toh kidou dan a i um phat uva hi eiho chu aphat chenga kigong ahin, ahinla tuletu a i kidoupi government ho hi MP election dinga hi nasatah a boi u ahin, eiho chun thengsel a, Kuki Inpi in thusoh ahin bol dungjuia chu koima candidate jong i din talou diu ahi, MP a dinga koima kigotna i neilou diu ahi ti dungjuia chu hoitah a i na nit uvin, koiman kigotna i nei tapouvin. Ahinla hichea hi Kuki Inpi in koiman vote akheh lou ding ahi, hoitah a boycott i bol diu ahi ti lang pa hi i sei kit tapouvin. Hijeh a hi i nam sunga kiboina ahilouleh kitoh louna chet net net ho hi ahung um pan tan, hiche ho aum louna dinga tua jong hi phat agei sang naipon, hijeh a chu ahithei ahile neocha ka nam mite hon pom soh kei u hitin, ahilouva ahile jui soh kei leu hen i nam sung u dam thei intin, khat le khat kikah a kinah kivou ahilouva ahile kiginmona ho jong hi umlou ding ahi ti ahin. Amasapen in hichea vote kheh ding le kheh lou ding chungchang gasei leu hen, hiche topic masa a jong chu neokhat kana sei ahitan, tu chunga jong hi neokhat hin sei be kit ning katin. Ajeh chu mi tampi lunggel dan hi akibang ji pon, hijeh a chu candidate la i neilou ahitah le, din talou ding i tiuva ahile kitoh tah a i ding tapouvin, ahile tua hi vote kheh ding le kheh lou dinga hi ahung boi kit tan, eiho hi candidate na i din lou u hi sum nei ponte ahilouva ahile mun chom chom a sum nehdohna ding um ponte i tiu ham. Hiche jeh a hi i din lou u ham, ahilouleh tua hi vote khehna ding langa i kikum kit nau hi ahile, eiho hin mun danga kona hi sum kilah lut ding ti a hi tohgon i nei u ham ti ho jong hi um ahi. Hijeh a chu anoi langa hung kikoi pen hi gave leu chun, tu chunga koi tobang hiche vote kheh ding ti a pan hinla aum ahile chun, ama hi nam johdoh ahilouva ahile sum negu a kisim ding ahi ti ahitan. Hijeh a chu tu chunga jong hi nam lamkai ho hihen, ahilouva ahile CSO lamkai ho hijongle, koi tobang i gam i nam sunga vaihom hon hiche tobang hi tohgon hoitah a i neilouva, a candidate la kineilouva vote kheh ding i hin tiuva ahile chun, hichea kingohna hi hung dih ding ahi. Midang ho koma, MP dang ho, candidate dang ho koma hi sum aneh u ham, ahilouva ahile amaho hin ahin goi uva sum ijat akiloilut uvam ti hi hung kingoh ding ahin. Ajeh chu point khatna hi gave leu hen, nang le kei in i kheh le i kheh louva hi koiman eiho i hin kithopi deh lou ding ahi, i hin kithopi lou thotho diu ahi ti hi ahin. Hijeh a chu hi a vote nu kipe hen lang kipe hih jongle, eiho i din talou jeh uva chu ponsan sil ho chu achang ding mong ahitauve. Ahinla khenkhat in i gel dan uva hi, khat i peh uva, Kangpokpi lang hon Senapati langa dingpa apeh u ham, ahilouleh Churachandpur in Tamenglong langa dingpa apeh ham, Ukhrul le Chandel District ahilouva ahile Tengnoupal District ho hin, hitia chu Ukhrul District sunga dingpa apeh u ham, hitia hi i kihop thang uva, amun amun a sum i kilah uva chu ima i phatchomna diu ahilouva ahile, eiho dinga damtheina ding ima um deh lou ahi. Eiho le eiho kijoh ihi bouve ti hi akiseidoh nom in, hijeh a chu nang le kei in amaho vote iga peh uva, amaho iga vote nauva hi imacha akikhelna ding, ahilouleh eiho phatchomna ding jong hi umlou ahi. Mi khenkhat vang chun nang le kei in hita chu vote pe leu hen, amahon jong eihin kithopi intin, ichungchang thu ho jong eihin seipeh inte ti jong hi politics ihin bol maithei u ahi, ahinla hichea hi ihet chet diu khat chu, tu chunga jong lha ijat ham khat ikiboi tauvin, ahinla ponsan sil hon ikithopi nau ima um deh lou ahi. Hijeh a chu tu chunga jong hi vote ipeh le ipeh louva hi imacha amaho chunga kinepna ding umlou ahi ti hi ihet soh kei u ngai ahi. Hijeh a chu ka nam mipite ho, ahithei ahile hiche election hi boycott ibol uva ahile thengsel in bol u hitin. Keihon, Kuki chaten, Manipur gam, Manipur government kapom tapouvin. Hijeh a chu keiho kajao tapouve. Hiche Manipur government noiya hi keiho kaum tapouve. Tu le tua keihon ka demand u chu separate administration, keihon jong Union Territory ahilouva ahile state chom kadei tauve. Atuma kivaipohna hi kadei u ahin, hiche kathum u ahin, hiche neipeh tokah uvin keihon ka vote nu, Indian citizen a vote kakheh lou diu ahi ti hi ipom uva, vannoi ikihetsah lou uva ahile chun, hitia hi sum le pai neocha cha ineh guh uva, ahilouva ahile ikilah guh uva, inampi ihin johdoh uva, i vote ho ihin johdoh kha ding u hi kichat um ahin, hijeh a chu ka nam mipite ho chingthei u hitin, ahithei le, ka nam mite kilungtoh tah in pangkhom u hitin. Anoiya thil kijih banga hi sum negu kahipoi, ahilouva ahile, ken hichea hi ka nam kajohdoh poi tia hi igam inam a dinga hi thakhat cheh in pangkhom cheh leu hen, inam sung jong damthei intin, mi jatah jong kihung hithei ahi. Ahuti louva ahile koiman Kuki chate ija lou diu, aphat chenga sum a gakichoh thei, aphat chenga akijohdoh thei uve ti hi min bazar banga ihin ngaito kha diu hi kichat um ahin, ahithei ahile kitup tah in kivaihom u hitin, koiman hichea hi vote ikheh lou diu, Lamka lang hihen, Kanggui lang hihen, Tengnoupal lang hihen, Ukhrul District hijongle, eimi umna jousen, eimi vote ho jouse hi hoitah a kikoitup u hitin, boycott bol leu hen, hichea hi vannoi in jong ihen tin, Kuki chate thu jong hi vannoi in ihetpi joh diu ahi ti vang hi akiseidoh nom in, ahithei ahile ka nam mite ho, hichea hi inam joh pou hitin, khat le khat kisuhneona ding lunggel nei pou hitin, kitup tah in vaihop go hitin, Kuki chate hi i ati le mi ja thei, ahilouleh mi noise a ka um louna diuva hi iti pan kalah ding ham ti joh hi ibonchauvin hoitah in dingkhom leu hen, hichea vang hi mi ja khat, mi vetton tah khat hung hithei ding ahi ti hi ahin, ahinla tuchung hi amasapen ahin, gal ahung um a patna election masapen ahin, hiche bana jong hi election jat chom chom jong hung um nalai ding ahi jeh a chu tuchung a patna a hi ibol phat lou uva ahile akit teng jongle koiman thulah a inei lou diu ahin, ahithei ahile tuchunga hi Kuki chate vote jouse hi khatcha jong thang lou hela kitup tah in eihon kikoitup u hitin, hoitah a election hi boycott bolkhom leu hen, hichea hi effective jo ding ahi. Khuti louva ama ama gamkai a hiche pai gason leng aman jong neokhat beh hin kithopin tin, ahilouva ahile hichea hi ken vote khat gakhel leng 10,000 vel kamu ding ahin ti ho, sum le pai duchatna a vang hi ka nam mite ho, igam inam u joh tapou te. Masanga Meitei lunggel ana pou hitin, khat le khat kikah a politics ana bol in, ahilouleh sum neh guh ti ho ana bol jong leu hen, tuchunga vang hi hinkho thah mang u hitin, khat le khat kilungset to hitin, khat le khat kithungai to hitin, i gam i nam a ding bou hi gelin, alen a pat a aneo chan geiyin, i gam i nam a dinga hi pan la soh kei leu hen, hichea hi eiho dinga damtheina pen hintin, i gam i nam i kihuhbit jou diu ahi. Khuti louva, itiham khat na eihon khat le khat kikah a, sagu sena ho a, ahilouleh sum le pai hung kiselutna ho a, i hung kigol khah uva ahile vang chu, eiho le eiho kikah a, hiche sanga boina, hiche sanga hi i hung hatmo diu ahi ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Hijeh a chu kanam mite ho, vote kheh ding le kheh lou ding chungchanga vang hi kitoh tah in kheh lou ding, abona boycott bol ding. Koiman i gam sunga hi polling jong koisah daute ti thanop um ahi. Ajeh chu polling ahung um ahile state government le central government hung kigom khom henlang, keiho hi election duty kahi tia i nam i gam sunga hung lut go leu, hiche ho chu kikham thei lou ding ahi. Hijeh a chu i kham theina ding pen u le eihon tu le tu a separate na i um ho kitup tah a i venbit theina diu chu ahile, i gam sunga hi a polling mong mong jong, election jong chu seida jeng u hite, a polling mong mong hi umsah da jeng leu hen, hiche hi i gam i nam i venbit theina ding u lampi khat bou um ahi ti chu tunia hi kaseidoh nomin, hiche bana jong chu neokhat gasei be kit leu hen, tu chunga nam sepai ho thil hinso ho hi i gavet na hile, hiche hi amasapen ahi tapon, phat masa laiya patna hiche tobang hi um jep jep ma, chule a post dalha a, keiho bou hi agenthei dinga nei koi u ham ti chan geiya hi gela a post dalha a, ana potdoh loi jong hi tampi um ahitan, hijeh a chu hiche tobang hi avel avel a aum louna dinga, i dam theina diu le hiche ho hi suhtup theina ding lampi ho jong hi ana kisei tan, ahinla koiman i nahsah pouvin, koiman i na jui pouvin. Hijeh a chu tu chunga jong hi gave kit leu chun, i nam sepai ho, i gam i nam vengbit dinga, gamgi a um a, ahinkho phal ngam a pang a, ami asa huhbit dinga pang ho, hiche tobanga hi ahung lhaset teng le kipona ahi. Hijeh a chu i bonchauvin pona soh kei u hitin, amaho thusei jong hi ngailhau hitin, hichea gentheina hahsatna aum louna dinga hi iti pan i lah diu ham ti hi neocha avelin kahin seinom kit in ahi. Hichea hi point thum kahin koi in ana sim uvin lang, abona vang hi hung kisim khel lou ding ahin, hijongle, khat khat in i hetthemna diuvin, gasei sao jep leu hen, lamkai khat noiya um leu hen, hiche tobang hi um lou ding ahi. Ajeh chu tua jong hi Indian government noiya hi sepai tampi aumin, ahinla hiche ho hi a command khat ahi. Home in a command loi aumin, aban le, adangin control na government noiya um ho jong aumin, hita chu um ahin, ahinla tua police ho hi ahile Home noiya um ahin, Assam Rifle ho chan geiya Home noiya um ahin, Assam Rifle ho jong hi gave leu chun mun tina aumna ho hi, amaho jong Indian Army ahiuvin. Indian Army ahiuva ahile Army ho lah a vaihom ho hin kitoh chatna hoilai battalion hihen, hoilai post hijongle, achan ding u hi kilom tah a, abona kibang soh keiya aga bolpeh uva ahile, koima chan alamkai ahilouva ahile, achunga vaihom ho oimo ngam lou ahi ti hi kiseidoh nomin. Hijeh a chu eiho nam sunga jong hi, hiche lai post hoitah in nave uvin, hiche lai post hoitah in neivetpeh pouve tia lhasetna hung kisei ho hi akipona e, hiche tobang ho hi i nam sepai hon hahsatna atohna ho imu teng uleh, akithoh jou ji poi, achang le mi khenkhat chun, i pon tho tho uvin, akengkoh se imu uva, atoka se imu uva ahile, agangthei pen a sponsor ibol uva, gathot u ahin, ahinla aning khat na hung kiso jou talou ho hi, ahilouva ahile hung hamdoh jou talou ho hi, ana kithopi jou ji poi, hichea ikithopina ho ivet uva ahile, pohnat um ahi. Gel u hite, hoitah in gel u hitin, itiham khat na kithopina ho jong hi ipeh teng uleh, khat le khat ki-engset theina ho hi bol dau hitin, CoTU in avetkolna noiya aum ahile CoTU ho peu hitin, CoTU hon ahahsatna ho abona, ama gamkai sunga, ama khut noiya um jouse CoTU in kivetkol intin, ITLF vetkolna noiya aum ahile ITLF peu hitin, ITLF in amaho poimo dan dungjuiya ana hoppi henlang, Kuki Inpi ahi ahile, Kuki Inpi khut noiya peu hitin, Kuki Inpi khut a peu hitin, aman ama khut noiya um ho ana kihop henlang hile, hiche tobanga lhasetna ho hi umlou ding ahi, ahinla tua hi ivetna hile, masanga CoTU ahilouva ahile, Kuki Inpi, ITLF ahin, hiche ho thum bou hin vai ana hop ahin, tua hi ivet kit na ahile, CoTU noiya jong hi a branch jat chom chom hung kihong kit, ITLF noiya jong group jat chom chom hung kihong ti ho bang hi ahung um jeh a hi, hiche tobang boina ho hi um ji ahin, ahithei ahile, hiche organization dang dang ahilouleh alamkai ding dang dang iphu sang uva hi, khat na hi kipunkhom henlang, koi tobang kithopina penom aum a, hiche lai mun ho chu agenthei uve ti ahi jongle, hiche lai mun ho chu koi vetkolna noiya um ham, amaho khut a peu hitin, hiche lai mun ho chun hiche tobang hahsatna kanei e atiuvin, hiche lai ho chu nanghon phante nati in vai ana hoppi u ti ahi, pedoh ji leu hen hichea hi koimacha alhase umlou ding ahin, ahinla tua eiho bol dan hi ahile, mun khat na khat chu iga pohnatna, iga kimoh thopi a, iche a, iga kithopi ahile, iga kithopi lou te dinga chu engset um kit ahi, lhaset um kit ahi. Hijeh a chu hiche tobang ho jong hi akithopi ho thilpha iga bolna chunga khat a dinga engsetna khat ana hi a, khat a dinga thilpha lou tah ana hi kha ji ho jong hi kichat um tah ahin. Hijeh a chu thil kithopi hon, panla jing ho, sum le pai a kithopina nei hon jong ahithei ahile hichea hi hethem u hitin, ipehna ding dol a hi gape ji leu hen, inam sepai ho lhasetna hi lhom ding ahi. Chule gampam a um hon jong ahithei ahile inopsahna ho, ijalenna ho, mun jat chom chom a, mun nom tah tah iga vetna ho jong hi post bol da leu hen, hiche ho jong hi volunteer ho a kona request ahin, ajeh chu amahon gam, igam inam a dinga boundary a um a, gamgi a panga ahinkho phal ngam a, itih le kamelma ho hung dem tia pang jing ahi lai uva, hiche tobang ho chu ikilah nom uva, memorial dinga ikikoi nom uva jongle kikoi u ti hijongle group ho a i share da leu hen, iloi ipai hahsatna ho, ahahsat be sanga chu kiseltup leu hen phante ti hi neokhat ahung kiseidoh nom in, athumna a hi ahile, ei seh seh gam le nam a dinga panla a ikigel lou diu ahi. Frontline a um ho hihen, ahilouva ahile lamkai ho hihen, gampam a sum le pai a pan hinla jing ho hijongle, kei seh seh hi kagam kanam a dinga panla kahi, ken kahalah pen e, kei pan tobanga koima apang poi ti ahi ikigel lou diu ahi. Hiche ho a hi ikigel khah uva ahile, eiho le eiho kikah a boina um ding, khat le khat kimusetna hi bep ding ahin, hijeh a chu tu chunga hi Kuki cha kahi ti jousen ibonchauva pan ilah soh keiu ahin, gampam a um hon jong sum le pai a kithopi a, amuna pang hon ajah diu, amanchah diu, aneh diu, asil diu ho jouse kithopi ahin, amuna um hon jong sum le pai nei hih jongleu chun igam inam venbitna dinga nathao naso kit u ahin, hijeh a chu koima hichea hi pan ha lah chom, a ol lah chom ahilouleh anomsa deh, ahahsa deh umlou ahi. Ibonchauva hi pan kilakhom sohkei ahin, keima natoh sehseh tia ahilouleh keima kaha pan dehset e, keiho panna hi ahah dehset e ti ho hi iseida leu hen, khat le khat kikah a chamna um thei jonte ti chu tunia iga sei thei u ahin, adehsetna neocha ga vel sei leu hen. Election chungchanga vang hi ahithei ahile candidate la kiding talou ahi tengle vote jong hi khehda jeng u hite, vote hi pum kheh in khehda u hitin, Kuki chate vote khat jong thansah da leu hen, hichea hi eiho min ijana jong hintin, ithu ahin ngailhahna diu jong hiding ahi. Khuti louva i vote ho ikijoh uva, bazar banga khat le khat in, khat koma sum ikilah uva, hita chu i vote ho, agamkai a mun jat chom chom a ihung kijoh uva ahile vang chu kasubi tobang ihi diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kitoh tah in pangkhom hitin kanam mite ho, igam inam joh lou hela, igam inam imi isa ho hi iti namdang jatdang hon ija thei ding ham ti lang joh hi, nasatah in lunggel nei leu hen, eiho a dinga jong thilpha hinte ti chu achaina iga sei thei u ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.